uDedeza uMasoga yena ke simtsala phaa kwibhunga lomthonyama. Okanye nguye ke oye asicacisele kabanzi ngezinto esixakene nazo nesifuna ukuziqonda ezidibene nesintu sakowethu nakwimicimbi esiyenzayo singamakhaya, mhlawumbe neziduko zethu apho sisuka khona. Nguye ke oyena ke ngcaphephe ke othi ke asincede apho thina sisilela khona. Okanye ke sele lapha ngaphakathi ke endlini uDedeza ngokwakhe. Dedeza, masikubulise sikwamkele ngale mini namhlanje kuMtatana FM. Kunjani? Manibhotise BK, ndibhotise ke nakumaxhamela, ndibhotise abaphulaphuli, ndikwabulisa ke napha kwibhunga lomthonyama ngelithi matholanyongande kukudlelana. Matholanyongande kudlelana. Okanye ke ngeli xesha sikwinyanga ngoku ephambi kwekugqibela kunyaka ka-2025. Masitsho ke sithi nathi siyabulela kakhulu kwezi nyanga ni-12 nisifundisile ngezinto ezininzi ebesingazazi okokuba mhlawumbe sicinga okokuba zihamba ngolu hlobo. Noko nizamile ukusinqwanqwada. Siyabulela ke tata njengoko unyaka sole ujonge ngasesiphelweni, kodwa ke asiyivali. Namhlanje silapha sikhangela esiphi isiduko? Namhlanje mntana omhle sikhangela oMaduna, oJiyane Nokhala, oMsuthu, amagubevu mntana omhle. Afuna ke uphinde ushukume kancinci sive nje phaa koMaduna. Uthe xa utyatyadula usiya koJiyane yabe seyihlafuna le network. Ndiyafuna nje siphinde okokuba namhlanje sikhangela isiduko soMaduna. SikoMaduna mntana omhle namhlanje, oNokhala, oMsuthu, liyinenelo mntana omhle sobe sala kumnombo wabo namhlanje. Sibavelele lobana ke bakwesiphi na isizwe nemvelaphi yabo. Camakho. Masoka, isiduko noko esinganqabanga kangako, ngakumbi kweli cala esikulo kulo mmandla mhlawumbe sithi i-former Ciskei. Noko siduko esithanda ukuphaphaka esi. OMaduna aba oNokhala ngabantu abaphuma kweyiphi indawo? Baphi apho bazinze khona? Baphuma kwesiphi isizwe kwezizwe ezingaka zalapha kweli phondo laseMpuma Koloni? Masicamagushe ke mntaka BK, sithi ukunqola kukuthandaza, ucamakusha kukubulela. Sibe kanti ke sizawungena emxholweni. Umnombo woMaduna siwutsala kwenkosi uMsiya. Inkosi uMsiya ezele uMohale wazala uMphapha ozele uHlabathi. uHlabathi wazala uThulelo ozele uMohale. Kwabakho ke uNtsele wazala uQhumane, kwazalwa uSijekula ozele uMeyi, okanye waziwa kakhulu ngento yobana ke kuthiwe yinkumkani ke uMeyi. Ke umnombo nemvelaphi yoMaduna isuka kweli cala sibiza ngento yobana licala labaTswana. Babuya eBotswana ooMaduna, ubukhosi babo bebukulaa mihlaba ingaphaya. Xa ifika ke le nto kuvakala into yokubana ke inkosi lena okanye inkosana ngelo xesha enguMeyi yaphuma nebutho layo yayoma umhlaba, okanye mhlawumbi ifuna iinkomo zakokwayo de yaba kanti iyongena kumhlaba wamaHlubi. Xa ifika ke phaa uMeyi ebanjwa la madoda asemaHlubini, bafika bambiza ngobana uLiduna kuba engumntana wekumkani. Kuzaliseke ke mntana omhlaba isiduko sokuqala esithi Maduna. Babe ngooMaduna kuba besuke kwisigama esithi Liduna, igama ke linikwe uMeyi. Ngaxeshanye xa kujongwa iimpawu ezibubuso bukaMeyi okanye bukankosi ke uMeyi, kwajongwa into yokubana impumlo le yakhe noko ithande ukuba phezulwana inkulu. Kwathiwa ke uNokhala, watsho kwathiwa ke nguNokhala, kube kugxilwe okanye mhlawumbi kubhekiswe kulaa mpumlo inkulu anayo phaa. Abeliphulaphula ke mntana omhle ulwimi alithethayo lesisiTswana beliyelene kakhulu apha kwisigama esesisuthu. Bavele bathi ke ngobona ngumSuthu kuba ethetha ulwimi oluyeleleneyo kakhulu nesisuthu. Ngakho ke ezi ziduko zithathu ziduko okanye mhlawumbi ngamagama omntu omnye onguMeyi. Xa kusithiwa Maduna kuthiwe Nokhala, kuthiwe Msuthu, okanye mhlawumbi yinkosi ke ngokuleyo enguMeyi. Ziziduko zabo ke ezo. Mhlawumbi ndingathi zizibongo okanye mhlawumbi ngamagama wakhe ngendlela ke emfutshane. uMeyi ke uzalekena ke uSengana ozele uSaba. uSaba wazala xa bendifuna ukuthi uSengana uzalwa kunye noSaba noThiba. uSengana yena uzele uBaleni ozele uMathomana. uMathomana wazala uMathomana wazala uVenanda ozele uKhwehlela. uBaleni ke ukwazala ke noMtsheba phaa phezulu.
kukho nenye indlu ke lapha ecaleni endiqonda into yokubana yindlu kabaleni apho kuphuma khona oobham kuphuma oogondoyi apho safumana khona oondlela nje oofaleni sifumane okufa nontonjane ngabantwana abo balendlu iphuma pha kubaleni aba esecaleni bezininzi ke izindlu zale nkosi. So ndizama ukuthi ke mntana omhle ke ngapho siya khona xa sibalanda ke oomaduna namhlanje sibabiza ngento yokubana bangamampengu kulo mhlaba wakwaXhosa dena pha kule lali ndime kuyo pha emnyameni oomaduna bazinkosi pha phantsi ke koJongosizwe ngumhlaba lo okhokhelwa ngomaduna pha emnyameni esigangala. Kanti ke kwicala labampondomise bebesafunisa bebazilanda bebuyela kumhlaba wabo okanye ubukumkani babo njengesizwe ke soomaduna. Bagcwele bona bagcwele kakhulu. Umntaka kaMathomane ke into esingayikhankanya yilena okanye inkosi uMathomane ifike 1818 xa kufike la amaMfengu ifike lapha kwaYintsa ihamba ke namahlubi. Sawukhumbula loo nto yokubana uMathomane lona waye wangomnye weenkosana zakhe zahlala pha kwaYintsa zakhula nenkosi enguSarheli inguye pha noMhlambiso. Ngakho ke la Mathomane kuthethwa ngaye wayephaa nguMathomane wayemele isizwe okanye mhlawumbi owayengoyena ke ulikomkhulu lomaduna izalwa ke ngubaleni. Ndicinga uba fama silapho mntana omhle silapho mandehle Camagu. Camagu Masoka noko ndiyaqonda uba ubethe kwavokotheka. Bendingayazi okokuba ke ubudlelwane babo mhlawumbi nabantu abangabaTswana mhlawumbi nabeSuthu busondele kanye ngolo hlobo. Ndicinga nje mna kukubizwa nje kuthiwe ngumSuthu, kodwa xa kuvakala kakuhle abantu bangoNokhala baphuma kumnombo wabaTswana okanye abeSuthu. Baphuma kumnombo wabaTswana mntana omhle Camagu injalo BK. Into eyenzekileyo ke ngoba xa bebizwa ke ngoku bekuvakala ulwimi olubalithetha sawukhumbula into yobana isiTswana esineSuthu ziyelelene. Abantu ke abangazaziyo ezilwimi bayafuna ukuthi yinto enye ze kwathiwa ngumSuthu ngenxa yokubetha kolwimi lwakhe. Nantsi ke into endiyilibalayo ngencinanana uMeyi xa efika apha kwesizwe samahlubi ufike wabafundisa ukwembatha iimfele zegusha. Igusha ke sawukhumbula intona ngesizulu okanye mhlawumbi ngesinguni ibikwaziwa njengemvu. Kwathiwa ngongubo yemvu okanye ngongubemvu xa bebizwayo. Lalahleka ke isigama baphela sebengoogubevu njengoba namhlanje sibabiza ngoba bangamagubevu. Xa kuthethwa ngenkosi uNonke ngoyena mntu wakhe siso wasibumba sasikhulu kuthiwa impungushe engenamgadi kuba kaloku ebingumntana wasebukhosini lona kodwa ukumka kwakhe akazange abantu bakwabo bamfune. Xa abantu bomfuna ke sela ngento zosijekula ke phaa ukunyuka ubheka phezulu kuyonqandwa sisizwe samasiya sonke siphelele. Camagu mntaka BK. Yho, so ngongubemvu. Ngungubemvu nomhle hayi ngogubevu kodwa ke ngokulahleka kwesigama kodwa hayi ngugubevu. Yho hayi lokuqala babayitshintshe bose. Sisebenza ugubevu nje xa sibabonga abantu kanti hayi no sifunda every day. Sidedeza siyabulela tatam. Kodwa ke esiduko njengokuba usitsho okokuba siye safika ke sasisizwe ke samaMfengu nobudlelwane babo ke nabeTswane. Kodwa ke mhlawumbi esiduko sidume ngantoni mhlawumbi amakhalipha aphuma kulo mnombo wamaduna. Mntana omhle ndiza kuthetha ke noko ndibe ndikwacingela udadoba umzi ngoba udadoba wam wendele phaa kulaa mzi wogubevu nqopha ebukhosini bapha ndibukhankanyayo. Ndithi ke mntana omhle ngabantu noko abanempatho wena aba ngabantu ke abaneento zabo ndingatsho ndikuphelelise loo ndawo le kodwa ke ingebo bantu endingathi ebagqibeleni ngabantu ongakholosa ncam ngabo kuba noko iintloko zabo zincinanana xa isukile kuba isukile. Omaduna ngabantu noko aba bangacingiyo kodwa xa sebezinikele into beyithanda bayayithanda. Bambi ke naxa bezinikele kwijiki le bangena baphelele mntana omhle Camagu. Kodwa ke ukukhokhela nako kuba ndingakushiyi banako ukukhokhela banako futhi ukufundisa nokuncedisa abanye abantu ubuntu into yabo. Uma ngakatatam engumaduna. Mamelisifile ngam. Ayifika ndizinhlandoza nazo sekezo. Ngithetha kamnandi ngomaduna. Yabulele. Hayi Camagu baxabele. Hayi nami ngina kwelicala lesikhokhelo banayo isakhono sokukhokhela endibaziyo. Usowana naye no? Ugaba yena. Ugaba le? Ugaba. Kodwa ngenyani endibaziyo maduna endike ndahlala ndasebenza nabo
bazinkokheli. Yes, from ecaweni nasemisebenzini bazinkokheli. Hayi noko. Sesiphi-ke mhlawumbi isilo sekhaya soMaduna? Esona silo namhla sekhaya phakomaduna yingwe mntanomhle, kodwa ke omaduna abasondele kakhulu apha kwisizwe samaHlubi bayafuna ukuthi nguNonkala ngenxa yento befuna ukumrhweba phaa koRhadebe, kodwa esona silo sabo mntanomhle yingwe. Bazawuthi ke mntaka-BK abanye abantu abathethayo bathi izilo zamakhaya ziyakwazi uba zithathu, kubekho esengede, kubekho noko esincinanana samanzi, kubekho esamanzi amakhulu okanye mhlawumbi esolwandle. Yinto ke leyo kufuneka ngenye imini ke sihlalele phantsi siyivelele into yobana le nto ithetha ukuthini, ngoba ayinguye wonke umntu ohamba afike kwezo ndawo. Camagu mntanomhle. Ya, kuyafuneka sike siyivelele nyhani okokuba izilo zekhaya ziba ngaphi okanye zingaphi. Kodwa ke phambi uba sibe siyakhulula Masoko ngale mini namhlanje, uyayazi okokuba ke soyinxalenye yombuzo wosuku, ngakumbi ke ulwesibini gqebe, apho siye sithi ke sincokole nabaphulaphuli beveza izimvo zabo ngokwahlukeneyo. Namhlanje besibuza, sifuna ukukhanyiselwa kunjalo nje kwingxelo ezisuka kubaphulaphuli nezimvo zabo okokuba zintoni okholelwa okokuba umntu kufanelekanga uyazenza xa kukhona umphanga kowabo. Camagu mntanomhle. Isiqalo mntanomhle endingasikhankanya, yonke into ezawuba nesigqumgqum phakathi engena order apho ubonayo bana kukwamtebhele hayi akufunekanga zibandakanye nento enjengaleyo. Okwesibini funeka kulwe ukuphakanyelwa ngumoya mntaka-BK, kuba kaloku umntu okwelaa xesha uyafana nomntu ophantsi kwelifa elimnyama, ngakho ke akakwazi into yobana azibhaqe nomsindo de kube kanti uzawuphakamisa isandla komnye umntu. Siwele mntaka-BK siye kwizinto ezinjengokungqengqa. Kuyazilwa mntanomhle xa kwelaa xesha, akho mntu funeka azibhaqe sengqengqa nomnye, zizinto ezingenziwayo eziyana. Ngaxeshanye kufuneke nexesha elilokubana kanti umntu uyangena phakathi kwekhaya ube kanti uyalihlonipha, awukwazi ukudala abantu ubuhamba. Aphinde sukume nje kancinci ke Masoka, noko siphinde sakulahleka kanye kule ubuthetho okokuba umntu ufuneka enze njani. Ingaba yile network eluthaba mntanomhle. Kodwa isiqalo mntaka-BK kwinto yobana umntu ufuneka aqhelane nendlela yokuziphatha mntanomhle. Akakwazi into yokubana angabetha amaxesha aseqhube ehamba ngapha ezitratweni noko. Ngaxeshanye akwazi ukuzithatha azibeke kwindawo mntaka-BK apho angazibhaqa sechaphazelwa yinto ibingazanga kuye khona, kuba lokhumbula umntu xa sele sisehlo esinjengesi uphantsi kwelifa elimnyama, ngakho ke singathi siyobeka omnye sizibhaqa sesibeka nomnye ngenxa yokubana umntu usuke apha aqonda uba yena akanongaya ethaveni ekufutshane ayosela kulo mgama kusalindiwe. Zizinto ke ezingafanelekanga kwaye futhi ezingenziwayo ezo. Nalena yokuba kanti umntu athi abekwe abantu besela phakathi kwelo khaya, zizinto ezingafanelekanga ezo mntaka-BK. Ngakho ke umntu mntanomhle uyazila, ze kubekho ngento esiyithetha into yoba uyakwazi ukuzila ngokokuhlala, uphinde ukwazi ukuzila ngokwelali, ngokwekhaya. Xa ikhaya lisithi ke ngoku njengoba uzilile nje awukwazi into yobana ungalala nonkosikazi wakho, okanye mhlawumbi ungaphuma xa umntana elikhaya uhambe uyongqengqa ngaphandle. Nezinye izinto ezingavelelwa mhlawumbi zibe zivezwa likhaya, zizinto ekubalulekileyo zoba umntu angazenzi. Ndizawukhankanya kakhulu ke mntaka-BK le yokuphuma kwabantu. Umntu uyakwazi uba athi hayi ndiyabuya, okanye angaxeli noba ubheka apha aphume ayotshona kuloo ndawo. Ayifanelekanga loo nto le xa kulifa elimnyama phezu kwekhaya, ngoba ngoku siyazibhaqa sisajongile esibiye kanti silandelayo into irhwetywayo lingaphaya. Ezenziwayo ke izinto ke bafana uba siyakuzithetha mntaka-BK xa sifile kulo mbuzo unjalo, kodwa ke ezi zingenziwayo ukuselwa nje kotywala ubomi uba le nto esisifihla ehlonitshwanga, ukuphalazwa kwegazi njengoba kuswelekiwe nje apha phakathi kwekhaya kubekho abantu abaxhelayo, zizinto ezingafanelekanga ezesintwini. Kodwa ke namhlanje siyazenza ngegama loba sithi sandisa inyama, kodwa zizinto ezo esingenazongo ezo xa sijonga ukuzila kwethu. Kuzilwe de negazi eli, sizila imihlaba, asingeni ezigadini, kuswelekiwe. Zininzi izinto endingazikhankanya mntanomhle, kodwa ke andifuni ukutyatyadula kakhulu de ndiphele kulo mba, mandehle kule ndawo.
Masoko masibulele tata masibulele sithi nginceda ngalo madinqe ke network sivile noko bekhona ke kokuthile kodwa ke noko usiphakele sahlutha kunjalo nje kungale mini yanamhlanje. Masibulele kakhulu ngexesha lakho tata, masidibane kwakhona kwixesha elizayo kodwa ke siye sikhuthaze nalanto abantu abathi noko siyafuna ukuphinde silandelele asivanga kakuhle mhlawumbe ngesiduko sethu okanye nathi sifuna ukuqonda ngesiduko sethu. Nifumane kanjani? Ibhunga lomthonyama mna nomhle pha ku-TikTok kulapho sikho khona ke sonke apho. Xa uphuma pha kwibhunga lomthonyama ke mhlawumbi ungene ke ngoku kwilamvila ilamvila likaXhosa iyobe ngu-MA Mango ibe kanti ndim ke ngoku lowo ukuyophumela ke mna nomhle nakwaba YouTube MA Mango nalapha ku-Facebook MA Mango. Ngakho ke sime ngolo hlobo mna nomhle Kuteteza masithinde sibane kwakhona kwixesha elizayo tata, kakhulu bulela mna mntana omhle. Hayi siyasibulele kakhulu ku-BK nakude